La mère est en feu, coach. Mais, tu me l'as chanté ta chanson? Non. Non, mais ça va pas, ce qu'il a fait la semaine passée. On va dire qu'il a fait la semaine passée. Elle a commandé son hot dog, c'est Joe en chantant. Si par la nuit, il n'a pas donné son vrai nom pour la commande. Mathieu! C'était quoi comme chanson? Allez, je vous garde, pas de coups. Ouais, mais c'était quoi? Il y avait combien d'air? J'étais à Cassou. Mais il a volé le micro de commande. Tu sais, le micro qui chante dans la chenoute. Il chantait comme ça. Non, mais je l'ai entendu, c'est une comptine, whatever, que Comme si Linda Lemay avait écrit une toune. ouais, de même. Ça l'avait écrit au téléphone. Ouais, Mais c'est ça. tu regardes pas de coups. Hey, salut! Ouais, là, je vais attendre un peu. OK, ma commande! Va te prendre un hot dog. Relish potal, pas de chou. Avec une patate. Pas trop de chou dans mon hot dog. Pas plus de moutarde, mais des pickles si t'en as. Avec une route vide. Si t'en as pas de moins minutes, mais nous, la fin qui est écrit orange, la fin qui est écrit produit de taux de je m'appelle Mathieu. Merci, madame, je vais aller attendre en regardant les posters d'Elvis autographiés. Je savais pas qu'il était déjà venu à Saint-Hyacinthe manger chez Joe. Merci, j'ai mon hot dog. Relish moutarde, avec du chou. Pas de chou dans un sac de run précieux. Mais j'ai pas le droit de manger mon hot dog. À moitié, c'est pas ton nom. Son sévère, son Il sévère. a commandé qu'il demande des cartes pour que le vrai nom. Ah, c'est ça. Ah, ça doit être là. Ouais. Fait que ta femme l'a laissé dans la Ça a l'air que c'était triste à mourir. Méchante histoire, je viens pas l'entendre. C'était un rockabilly en plus. La tristesse, c'est un rockabilly. Ah ouais, c'était triste comme rockabilly, là. Ah ouais, arrête les billes. Ouais. C'est rare, ça. Ah ouais, ça a l'air que c'était pas ta meilleure. Ouais. Le titre, c'est Je te laisse si tu veux. Ouais, c'était piteux, hein? Ouais. On est bien là, on se rappelle même plus ce qu'on chante. Money, s'il te plaît, pas de panique. Fais juste te laisser pour 2 semaines, après je te montre la bédaine. Avec un tatou de ton nom, non, c'est pas sur mon front, c'est ta bédaine. Tu m'écoutes pas, je te sac là, si tu veux. Oh, si tu veux, money que je te sac là, si tu veux. Quoi, mes valises sont déjà prêtes. J'étais pas prête, tabarouette. C'est pas chiant de mettre mes affaires dans tes cossins, car je sais pas acheter tes valises. Non, je sais pas acheter. Prends-les donc, puis fous-les dans ton salon. Dans ton salon. Dans ton salon.
de salon. Monique. Non, pas de panique. Monique. Pas de panique. Monique, je te laisse si tu veux. Oh mon Dieu, oui, oui, oui. Ok, je suis déjà parti. C'est le record, mesdames et messieurs, avec Monique, pas de panique.